En este video, veremos las 10 posibles causas y soluciones cuando el compresor del aire acondicionado automotriz emite ruidos inusuales. 1. Montajes del compresor sueltos. Soportes o tornillos flojos pueden causar vibraciones y ruidos adicionales. Es importante asegurarse de que el compresor esté firmemente sujeto al motor, ajustando o reemplazando los elementos de fijación según sea necesario. 2. Correas desgastadas o flojas. Las correas en mal estado pueden producir chirridos o zumbidos durante el funcionamiento del compresor. Se recomienda inspeccionar y reemplazar las correas dañadas, asegurando su correcta tensión y alineación. 3. Problemas en el embrague del compresor. El embrague puede presentar deslizamiento, desgaste, falta de ajuste o lubricación, generando sonidos de clics o golpeteos al activarse. Es fundamental ajustar o reemplazar el embrague si está desgastado o defectuoso. 4. Daños en la polea del compresor. Si la polea está desalineada, desgastada o dañada, puede generar sonidos de rozamiento o golpeteo al girar. Se debe inspeccionar la polea y reemplazarla si presenta desgaste significativo o desalineación. 5. Desgaste de los rodamientos. Con el tiempo, los rodamientos pueden deteriorarse, produciendo ruidos similares a traqueteos o zumbidos. La mejor solución es reemplazar los rodamientos dañados para evitar fallas mayores en el compresor. 6. Obstrucciones internas. La acumulación de suciedad o partículas en el compresor puede generar ruidos y afectar su eficiencia. Verifique pinchando las tomas de presión, donde se colocan los manómetros, que al salir el refrigerante la muestra de aceite no esté contaminada o de color oscuro. Se recomienda realizar una limpieza interna del compresor y del sistema de aire acondicionado para eliminar cualquier obstrucción y cargar con la cantidad de aceite adecuada. 7. Problemas en las válvulas. Válvulas dañadas o desgastadas pueden causar ruidos durante el funcionamiento del compresor de pistón. La solución es reparar o sustituir las válvulas defectuosas para asegurar un rendimiento óptimo. 8. Falta de lubricación. La insuficiente lubricación en las partes móviles del compresor provoca fricción excesiva, generando sonidos metálicos. Es necesario asegurarse de que el compresor tenga el nivel adecuado de lubricante. Esto puede ocurrir cuando al presentarse fugas de refrigerante se recarga solo de gas el sistema, pero no se agrega aceite. 9. Sobrecarga del compresor. Un sistema con demasiada presión de alta en el condensador puede sobrecargar el compresor, generando ruidos de esfuerzo o golpes. Se debe verificar la limpieza del serpentín del condensador y verificar el funcionamiento del ventilador del serpentín del condensador. 10. Exceso de refrigerante puede originar presiones más altas de lo normal, lo que puede afectar el funcionamiento del compresor.